ti ni, ac o fewn drigfa yma, aros Iesu, aros bydd gan mae gledd wastado, fydd y bresennol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbein i byr fynyw. Awr o'th byr gymdeithas felys, awr o weld mwyn yn pryd, sy'n ragori fydd o weithiau a'r bleserau gwag y byd gan mae gledd wastado, bydd y bresennol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbein i byr fynyw, gan mae gledd wastado, bydd y bresennol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbein i byr fynyw, am gwmbein i byr fynyw, am gwmbein i byr fynyw. Bore da, a chroeso i chi i'n gwasanaeth ni o Froaled eto y bore yma, a hitha bellach yn Sul cynta mis Mai. Yn gychwyn wythnos lle byddwn ni yma yng Nghymru yn cael y cyfle i bleidleisio dros bwy fydd yn cynrychioli ni yn y Senedd yng Nghaerdydd dydd Iau. Fydd hynny o'n i bai bod chi wedi pleidleisio yn barod wrth gwrs, ond heddiw ar ddydd Sul, mae'n gyfle newydd i ni foli Duw, i ni ryfeddu at pwy ydy yr arglwydd yr ydyn ni'n dod i'w adnabod o'n well trwy'r gair ac wrth gwrs yn ei fab Iesu Grist. Ac wrth i ni addoli, mae o yn rhywbeth lle rydyn ni am ganolbwyntio ar pwy ydy Duw, be mae'r Beibl yn ei ddeud, ac yna ymateb i hynny trwy waith yr Ysbryd Glân yno ni yn ennyn diolchgarwch mawl, yn ennyn rhyfeddod. Achos mae'r amgylchiadau ni yn gallu bod yn dra gwahanol o ddydd i ddydd yn dydy. Ond sylwch sut mae'r salmydd yn mynegu glod i Dduw ar ddiwedd Salm 57. Mi ddarllenai o adnod 7 ymlaen. Y mae fy nghalon yn gadarn o Dduw. Y mae fy nghalon yn gadarn fe ganaf a rhoi mawl. Deffro fy enaid, deffro di nabl a thelyn, fe ddeffroaf ar doriad gwawr. Rhof ddiolch i ti o arglwydd, ymysg y boblwydd, a chanmolaf di ymysg y cenhedloedd, oherwydd y mae dy gariad yn ymestyn hyd y nefoedd, a thwirionedd hyd y cymylau. Ymddyrchafan uwch na'r nefoedd o Dduw, a bydded dy ogoniant dros yr holl ddaear. A da ni yn dymuno rhoi clod a mawl i'r tad, y mab a'r Ysbryd Glân hefo'n gilydd y bore yma. Yr un sydd wedi'n caru ni i'r eitha trwy fab Iesu Grist, roddodd i fywyd mwyn prynu bywyd tragwyddol i ni. Felly dewch i ni gychwyn y gwasanaeth y bore yma yn addolgar ac wrth gydweddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni'na hefyd yn cyflwyno'n hunin i ti bore yma fel y salmydd yn deud, da ni isio rhoi clod a mawl i ti, oherwydd bod dy gariad di yn codi'n uchel fel
y cymyla yn uchel i'r nefoedd. Yn wir, mae dair di'n deud nad oes na ddiwedd ar y cariad sydd na i ni yn Iesu Grist. Y cariad sydd yn sicrhau maddeuant i ni trwy aberth Iesu. Y cariad sydd yn golygu yn gwendid, yn crwydro ni, bod gynnon ni fugail da sydd yn barod i roi einioes dros y defaid. Wrth i ni foli, wrth i ni fyfyrio ar dair di o Ysbryd Sanctaidd, rhod i y cynnwrf yna yn ein henaid ni, lle da ni'n edrych ymlaen am gael dadnabod di'n well ac am gael dy wasanaethu di yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Bendithia ni felly, os gweli di fod yn dda. Bydd ar waith trwy'r gwasanaeth yma a trwy'r wythnos wrth i ni gyflwyno'n hunin i ti. A gwneud hynny yn hyderus, yn enw ac yn heiddiant, yn hargwydd Iesu Grist, yn hargwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, mi feddwch chi, mae siŵr gen i yn gyfarwydd, rheina chi sydd wedi bod yn gwylio gwasanaethau dros y flwyddyn, mi feddwch chi'n gyfarwydd ar olygfa tu cefni mi, ond ella bod chi wedi sylwi bod yna fymryn o wahaniaeth. Mod i wedi symud y camera chydig bach a bod yna dyfiant wrth yn ochr i. Ond mae hynny oherwydd mae llwyn cyrrin sduon ydy hwn, ac ar hyn o bryd hwn ydy'r unig fath o dyfiant sydd yn mynd i ddod â ffrwyth yma. Ond, bore yma, mi fyddwn ni yn ystyried math gwahanol o ffrwyth y mae'r apostol Paul yn sôn amdano fo yn ei lythyr at y Galatiaid, y 5 benod, ffrwyth yr ysbryd. A mi fyddwn ni'n ystyried mewn mwy o fanylder be yn union mae ffrwyth yr ysbryd yn ei olygu yn bywyda ni sydd yn credu. Mi fydd y darlleniad yn dod o Rufeiniaid, penod 12, a Nerys Davies Peniel fydd yn darllen i ni yn nes ymlaen, ac yna mi fydd Trebo Roberts Llansannan yn gweddio hefyd, a diolch iddyn nhw ac yn wir pawb arall sydd wedi bod yn barod i gymryd rhan dros y flwyddyn dwytha yma. Ond cyn hynny gyd, da ni am foli Duw ar gân wrth i ni wrando neu canu ar hen eiria ar alaw newydd. Yr emyn yn deud fel hyn: trwy'r ras rwyf arglwydd ger dy fron yn rhoi fy nghalon i ti. Tîm cerais di, maint fy mai, ni allaf lai nath garu.
Byddid eich cariad yn ddiragryth, casewch ddrygioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch wresog yn eich serch at eich gilydd fel brawdoliaeth. Rhowch y blaen eich gilydd mewn parch. Yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith, safwch yn gadarn dan o'r thrymder. Daliwch ati weddio. Cyfrannwch at reidiau'r saint, a byddwch barod eich llety garwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlyd. Bendithiwch heb fel tithio byth. Llawenhewch gyda rhai sy'n llawenhau, ac wylwch gyda rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog, yn hytrach, rhodiwch gyda'r distadl. Peidiwch â'ch cyfri eich hunain yn ddoeth. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Byddai eich amcanion yn anrhydeddus yng ngholwg pob dyn. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chwi, daliwch mewn heddwch a phob dyn. Peidiwch â mynnu dial, gyfeillion anwyl, ond rhowch ei gyfle i'r digofaint dwyfol, fel y mae'n ysgrifenedig. My fi piau dial, my fi adalaf yn ôl, medd yr arglwydd. Yn hytrach, os bydd dy elyn yn ewynu, rho fwyd iddo. Os bydd yn sychedu, rhoi iddo beth i wyfed. Os gwneud hyn, byddi'n pentyrru marwar poeth ar ei ben. Paid â goddef dy drechu dan ddrygioni. Trecha di ddrygioni a daioni. Ein tad, diolch ein bod yn medru dy gyfarch fel tad, a teimlad agos atom, teimlad o berthyn. Diolchwn am gael ymuno i thaddoli mewn ffyrdd gwahanol, ond yn ymwybodol o'n perthynas a'n gilydd dro ti. Diolch am y cyfryngau newydd. Ydyn yn ymwybodol ein bod i gyd wedi teimlo colled o fedru bod yn agos at ein gilydd oherwydd haint Covid. Gweddiwn dros y rhai sydd wedi colli anwyliaid, eraill yn yr ysbyty neu gartref gofal, a methu mynd yno i'w cysuro. Diolchwn yr un pryd am feddygon, nyrsys a phawb sydd yn ceisio edrych ar ôl y cleifion mewn unrhyw ffordd. Ei bod yn rhoi eich iechyd wythau mewn rhywfaint o berygl. Diolchwn am waith gwyddonwyr yn datblygu brechlynau. Llaw a deall dyn, perffeithia, iachad newol dad i dyrfa. Trist yw gweld pobl methu cael gofal mewn llawer gwlad. Meddyliwn am yr India arglwydd, llawen hawn fod nawledus yn barod i estyn cymorth. Diolchwn am y brechlyn y mae mwyafrif o boblogaeth wedi dderbyn. Mae elusennau'n ein gwahodd i gyfrannu i helpu yr rhai llai ffodus. Rydym cael ein gwahodd fel dy blant ym mis Mai at ymgyrch cymorth Gristnogol. Wrth weld plant yn syllu arno ac oedolion cadw ni rhag gwrthod cymorth yd. Dair i ni yw i ni dygaru di a'r cwbl sydd yno, a'n cythyn fel ni ein hunain. Diolch am ddiw mewn gwlad lle cael gyfle i ddewis ein llywodraeth, arwain i ddewis tegwch i bawb wrth fwrw ein pleidlais. O boed i'n cynrychiolwyr geisiau gorau wireddu'r hyn a ddawyd. Fedrwn ni ddim peidio rhyfeddu o'r newydd yn ni eto at y deffrwad ym myd natur. Pob peth yn deffro ar ôl y gaeaf. Dwg ni sylweddoli ein cyfrifoldeb dros y ddaear. Gosodais bob peth yn ein gofal, fel y darllenwn yn Genesis.
bod yn ei dyfoli di heddiw trwy gyfrwng emyn, gweddi a phregeth. Yma i hynny'r ydym, heb ddiw, heb ddim. Diolch am ein harglwydd Iesu Grist trwy aber ffefr dim yn derbyn maddeuant os yn edifeiriol am ein bechodau. Deiwn yn aderus yn haeddiant Iesu Grist. Arwain i'r dyfodol a bendithia waith pawb sy'n gweithio yn waith y nef. Gofyn nhw'n hyn yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Dwi'n yn siŵr iawn yn union pryd oedd hi, ond dwi'n meddwl na yn yn arddegau o'n i. A gan pa bynnag reswm o'n i wedi cychwyn darllen nofel Ian Fleming. Ac mi oedd gynno fo, wrth gwrs, gyfres o nofela ddaeth yn ddiweddarach i fod yn sail i'r ffilmiau James Bond. Dwi'n meddwl na From Russia with Love oedd y nofel. Ac wrth i mi darllen hi, mi nath na un disgrifiad serio ar yng nghofi, oherwydd mi oedd yr awdur yn disgrifio un o'r cymeriadau yn y nofel yma fel hyn. Mi oedd o'n ista yn y dull nodweddiadol yna o Sais, hefo i goes wedi plygu a i wedi gosod ar ben glin y goes arall. A'r rheswm pam nath y disgrifiad yna aros efo fi oedd, wel, allai'n dangos i chi rwan, ond dwi'n ista fela yn aml di codi un goes a'i rhoid yn ffer ar ben y ben glin arall. A nes i feddwl, ydw i'n ista mewn ffordd sydd nodweddiadol o Sais yn y 1950au? Be sydd yn nodweddiadol? Be sydd yn typical ohono ni fel Cymru? Be sy'n nodweddiadol? Be sy'n typical ohono ni fel Cristnogion? Wrth i ni droi at Galatiaid pennod 5, be da ni'n gael ydy darlun o'r hyn ddylia fod yn nodweddiadol o bob Cristion. Yn typical o y ffordd yr ydyn ni'n byw yn bywydau'r hyn sydd i weld gan eraill. A hynny gyd oherwydd effaith yr ysbryd glân arno ni. Wsos dwytha, mi oeddan ni'n meddwl am sut oedd yr ysbryd glân yn dangos i waith y mywydau pobl wrth yn bod ni'n ildio i'r ysbryd ac yn brwydro yn erbyn y natur bechadurus. Ond bore yma, fel o'n i'n sôn, da ni am dreulio amser yn canolbwyntio ar yr hyn ddylia fod yn eglur y mywydau Cristnogion, a'r hyn sy'n cael ei ddisgrifio gan Paul fel ffrwyth yr ysbryd. Ffrwyth yr ysbryd ydy'r rhinweddau, a deud y gwir, yr rhoddion sydd yn dod trwy ras Duw, ac sydd i fod yn amlwg y mywyd pawb sydd wedi troi at Iesu Grist mewn ffydd ac edifeirwch. Pawb sydd wedi derbyn bywyd newydd yn yr ysbryd. A sylwch, yn y disgrifiad yma, mi oedd o'n rhan o'r darlleniad wsos dwytha, a mi fyddai'n ei ddarllen o i chi eto mewn chydig eiliadau. Sylwch, pan mae Paul yn siarad am ffrwyth yr ysbryd, bod o ddim yn rhestru nodweddion rhai Cristnogion arbennig. Na, mae'n ddysgeidiaeth gyffredinol i Gristnogion o bob oed a chefndir. Ar bore yma, dwi am i ni ystyried 3 pheth mae'r darlun yma o ffrwyth yr ysbryd yn ei ddeud wrthon ni am waith yr ysbryd glân y mywyd y Cristion cyn i ni symud ymlaen wedyn i ystyried y ffordd yr ydyn ni yn ymateb i'r hyn sy'n cael ei ddeud. Ond dowch ni gychwyn yn ystyried be yn union ddudodd Paul yn Galatiaid pennod 5, a cyn i'r geiriau fod i fyny ar eich sgrin, chi cofiwch gyd-destun be mae Paul yn ei ddeud yn fama. Achos be mae o'n neud ydy mae'n disgrifio ffrwyth yr ysbryd yn syth ar ôl iddo fo ddarlunio y gweithredoedd y cnawd. Felly, da ni'n cael ffrwyth yr ysbryd fel gwrthgyferbyniad i natur bechadurus ni ar hyn sydd yn amlwg y mywydau pobl fydd ddim yn perthyn i deyrnas Dduw. Felly, mae'r adnodau'n dod o Galatiaid pennod 5 ac adnodau 22 i 26. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad,
llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunandisgyblaeth. Nid oes cyfraith yn erbyn rhinweddau fel yr rhain. Y mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein bychedd. Bydded i ni ymgadw rhag gwag ymffrost, rhag herio ein gilydd a rhag cenfigenu wrth ein gilydd. Felly dyna ddisgrifiad yr apostol Paul, ffrwyth yr ysbryd. A'r ffrwyth sy'n cael ei rhestru ydy cariad i ddechrau. A dydy hynny ddim yn surprise nadi, bod o'n cychwyn hefo cariad oherwydd be ddudodd Iesu Grist, ac hefyd yn sgil y ffaith bod Paul yn deud mewn llythyr arall at yr Effesiaid wrth sôn neu wrth gyfeirio at Gristnogion, mae o'n deud chi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd. Felly mae cariad i nodweddu y Cristion, mae llawenydd a tangnefedd hefyd i fod yn amlwg y mywyd y Cristion. Yr hyn maen nhw wedi brofi yn eu perthynas â Duw trwy Iesu Grist, ac yna'r ffordd maen nhw yn ymatab i hynny, yn caru eraill, yn bod yn bobl heddychlon, a'r llawenydd dwfn yma i weld yn y ffordd maen nhw'n ymatab i wahanol sefyllfaoedd. Ond pan da ni'n meddwl i ddechrau am y tri ffrwyth, y tri elfen cyntaf o'r ffrwyth yma, cariad, llawenydd a tangnefydd, meddyliwch gymaint o'r rhain sydd yn cael ei gaddo gan Iesu Grist i'w ddisgyblion yn yr Efengylau. Mae Iesu'n deud fwy nag unwaith, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Mae Iesu ar ôl atgyfodi yn deud tangnefedd i chwi wrth i ddisgyblion. Ac mewn manna eraill mae o'n deud y bydd caru Iesu Grist, caru Duw yn golygu y byddwn ni yn profi llawenydd yn Iesu Grist. A dwi'n meddwl bod hwnna yn arwydd da i ni bod gwaith yr Ysbryd Glân yn cyflawni addewidion Iesu Grist. Ac wrth gwrs mae hynny'n dangos i ni mewn ffordd hyfryd yr undod sydd na yng ngwaith y drindod, y tad, y mab a'r Ysbryd Glân. Mae Iesu Grist wedi dod i'r byd, wedi marw ar y groes am yn pechoda ni, ond yna mae wedi codi'n fyw o'r bedd. Mae o a'r tad wedi anfon yr ysbryd, a mae'r ysbryd yn gweinidogaethu i ddisgyblion Crist heddiw, yn gwneud Crist yn fyw i ni, ac yn amlygu yr elfennau hynny y gnaeth Iesu i hun addo i'w ddisgyblion, fel yn bod ni, os da ni'n credu'n Iesu Grist, yn gallu derbyn o'r addewidion heini trwy'r ysbryd heddiw. Ar ôl y tri cynta, da ni'n mynd ymlaen at yr agweddau yna o sut ydyn ni'n ymateb i sefyllfaoedd, sut ydyn ni'n ymwneud â phobl wahanol. Be di'n agwedd ni at eraill, be di'n agwedd ni at wirionedd, sut ydyn ni yn delio â themtasiynau. Ac mae'r rhestr yn parhau, goddefgarwch neu amynedd yn Beibl.net, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunandisgyblaeth, neu hunanreolaeth yn Beibl.net. Mae'r pethau yma i gyd i fod i nodweddu y Cristion yn gynyddol wrth i ni dyfu mewn aeddfedrwydd. Byddwch yn onast efo chi'ch hun. Faint o'r rhain sydd i'w gweld yn eich bywydau chi a finna y bore yma? Ydyn nhw'n rhinweddau yr ydyn ni'n ei weld? Ydyn nhw'n rhinweddau da ni'n ei weld mewn Cristnogion eraill ac yn dyheu amdanyn nhw wrth i ni fyw fel disgyblion i Iesu Grist? Mi fyddwn ni'n dychwelyd at y cwestiwn yna eto, ydyn ni'n gweld ffrwyth yr ysbryd yn bywydau yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, gai dynnu'ch sylw chi at amball beth sy'n berthnasol o y darlun mae Paul wedi ddefnyddio, hynny di y darlun o ffrwyth. Be mae hynny ynddo ei hun yn ei ddeud wrthyn ni? Tri pheth. Yn gyntaf, y ffaith bod y ddelwedd o ffrwyth yn un drawiadol oherwydd bod ffrwyth yn rhywbeth sydd yn tyfu yn raddol,
ond mae canlyniadau y twf yna yn gwbl amlwg. Mae ffrwyth yn tyfu'n raddol, ond mae canlyniadau y twf yna i weld yn amlwg. Ha dwytha oedd hi, ac mi oeddan ni fel teulu di mynd i wersylla yn ngardd mam a dad ar Ynys Môn. Ac un o'r diwrnodia, mi ddaru ni benderfynu mynd i ffarm oedd yn tyfu ffrwythau a llysia, pick your own. Ac oeddech chi'n cael mynd o gwmpas y ceia yn dewis be fysa chi'n hoffi i brynu. Oeddan ni di edrych ymlaen yn arw. A di edrych ymlaen, mae rhaid cyfadda, achos dwi'n di bod i pick your own ers blynyddoedd. A'r unig ddisgrifiad mae mam yn ei roed i ni, fi am rawd o pan oeddan ni'n hogia bach, oedd bod ni wedi mynd i pick your own mefus, a bod ni'n crwydro ymhlith y planhigion ac yn mynd i'r lle talu hefo gwyneba yn y cega coch mawr, yn amlwg wedi mwynhau mefusen neu ddwy ar y ffordd. Felly, rha yma, neu ha dwytha, oeddan ni'n edrach ymlaen yn arw i weld be fysa ni yn gallu ddewis o'r cnyda yma, a siom gawson ni. Mi oedd hi yn ddwrnod chwilboeth, a mi fuon ni, oedd o'n teimlo fel bod ni wedi cerdded milltiroedd fyny a lawr yr rhesy yma o blanhigion, a do'n am byd yna. Pam? Oedd ddim yr amser cywir. Mi oedd na lwyth o bobl wedi mynd a dewis y ffrwyth oedd yn aeddfed, ac oedd y ffrwyth oedd ar y planhigion ddim cweit ddigon aeddfed i'w dewis a'i bita nhw bellach. A'r siom fwyaf oedd nid yn unig bod ni wedi cael siwrna saethig, ond ymhen pythefnos mi ath y ffrindiau i mrawd draw i'r un lle a cael cnwd syfrdanol o yr union run un ffwyth o ddim yn barod pan oeddan ni yna. A felly mae hi hefo ffrwyth yr ysbryd hefyd i ryw radda. Dim bod o ddim yn bodoli, ond mae o yn codi yn raddol, ac mae o'n amlygu hun drost amser. Does na ddim amheuaeth a fydd ffrwyth yr ysbryd yn ymddangos neu ddim, achos gwaith yr ysbryd glân ydi o, a dydy'r ysbryd glân ddim yn methu. Ond mi fydd o yn amlygu hun drost amser, a nid dros nos. Mi fyddwch chi'n clywed pobl weithiau yn siarad, ac yn deud yn gywir, da ni byth yn gwybod pryd mae Duw trwy ysbryd glân ar waith yng nghalonna pobl, ac yn newid i calonna nhw sut maen nhw'n meddwl a be sy'n mynd i ddigwydd yn eu bywydau nhw. Mae hynny'n hollol wir, ond mae rhaid i ni gofio bod yr ysbryd glân wastad yn gadael i ôl ar rhywun os ydi ar waith. A dyna ddudodd Iesu Grist ei hun wrth iddo fo sôn am waith yr ysbryd, wrth Nicodemus yn rhydydd benod yr Efengil yn ôl Ioan ynde. Ioan 3:8, mae Iesu'n deud fel hyn, y mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd, ac rwyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Felly mae yn bwysig yn bod ni'n gofyn y cwestiwn, be ydy ffrwyth y mywyd i? Ydy cariad, llawenydd, heddwch dwfn, amynedd, hunanreolaeth, ydy o i weld yn y mywyd i? Ond wrth i ni ofyn y cwestiwn yna, mae rhaid i ni gofio be oeddan ni ddeud am ffrwyth. Mae o'n tyfu drost amser. A mae hwn yn bwynt allweddol i ni ddal gafel arno fo, achos yn aml, mi fydd yr un drwg, mi fydd yn amheuon ni yn gwirdroi rhanna fel hyn o'r Beibl mwyn gwneud i ni feddwl bod ni ddim yn Gristnogion, achos bod ni ddim yn gallu gweld yr union arwyddion yr ydyn ni'n chwilio amdanyn nhw. Ond fel maen nhw'n deud am fabi, dydy babi ydych chi'n sbio arno fo byth yn cysgu, mae yna elfen o wirionedd, dydy ffrwyth ydych chi'n syllu arno fo ddim yn tyfu o flaen eich llygyd chwaith yn ydy. Drost amser mae'r tyfiant yn dod, a mae'r tyfiant hwnnw yn sicr o ddod gan bod y ffrwyth yn rhan o blanhigyn, a bod y planhigyn yn tyfu yn sgil y ffaith bod o wedi wreiddio yn gadarn a bod o'n derbyn maeth a nerth o'r gwreiddia hynny. Felly mae rhaid i ni ofyn, cyn ystyried ffrwyth yr ysbryd, ydy ni wedi gwreiddio yn ddwfn yn y wir wynwydden, yn Iesu Grist. Os di'r berthynas yna o ffydd ac ymddirieddaeth yn Iesu Grist yn gadarn, yna mi fydd yr ysbryd yn gwneud ei waith. Ac wrth i ni edrych yn ôl dros amser, mi fydd ffrwyth yr ysbryd yn dod yn amlycach.
ond dim ar y pryd yn aml. Felly, pwynt cyntaf, bod y ffrwyth yn tyfu yn raddol ond yn sicr. Yr ail bwynt ydy bod Paul yn deud na ffrwyth yr ysbryd sydd yna ac nid ffrwythau. A mae hwn eto yn bwynt pwysig i ni gofio, dwi'n meddwl. Achos ar brydia mi, da ni'n gallu meddwl am ffrwyth yr ysbryd fel rhyw amrywiaeth o'r unwedda. Ac ella bod ni'n dda mewn rhai ohonyn nhw'n rhagori mewn rhai, ond ddim cystal ar elfenna eraill. Mae hwnna'r ffordd anghywir o feddwl am ffrwyth yr ysbryd, oherwydd un ffrwyth mae Paul yn ei ddisgrifio yn fama. Pan ydych chi os ydych chi yn dilyn gema cyfrifiadurol fel Football Manager neu FIFA, mi fyddwch chi'n ymwybodol bod pob chwaraewr pêl-droed yn yr achos yma yn cael ystadegau. Pa mor gyflym maen nhw'n gallu rhedeg. Ystadegau allan o gant, dwi'n meddwl ydyn nhw. Pa mor gyflym maen nhw'n gallu rhedeg. Pa mor dda maen nhw'n pasio. Pa mor dda maen nhw'n amddiffyn. Ac o flwyddyn i flwyddyn mae'r ystadegau yma yn newid. Mae rhai ohonyn nhw'n mynd yn uwch, mae rhai ohonyn nhw'n mynd yn is. Ond nid felly mae ffrwyth yr ysbryd yn bywydau ni. Ffrwyth ydi o, ac mae o i dyfu hefo'i gilydd, fel oherwydd na gwaith yr ysbryd ydi o, fel yn bod ni'n tyfu mewn cariad, a llawenydd, a thangnefedd, a goddefgarwch, a charedigrwydd, ac addfwynder. Un ffrwyth yr ysbryd glân ydi o. A sylwch, y trydydd pwynt, ffrwyth yr ysbryd ydi o. Nid ffrwyth yn hymdrech ddynol ni, ac nid canlyniadau yn cymeriad ni chwaith. A be dwi'n feddwl wrth bwysleisio hynny ydy, mae yna rhai pobl, enghraifft, yn mynd i fod yn fwy caredig na phobl eraill. Just o ran pwy ydyn nhw, sut gymeriad ydyn nhw. Mae yna eraill yn mynd i fod yn fwy amyneddgar. Rhai o'n plith ni yn mynd i fod â natur lle mae hunanreolaeth yn dod yn naturiol iddyn nhw. Ond nid dyma mae Paul yn cyfeirio ato fo. Mae o'n sôn am waith goruwch naturiol yr ysbryd glân, sut bynnag mae'n cymeriad ni. Fel yn bod ni, os ydym ni'n ddiamynedd yn naturiol, yn mynd yn fwy amyneddgar. Os ydym ni'n stryglo hefo hunanreolaeth yn naturiol, mi fyddwn ni'n tyfu i gael mwy o hunandisgyblaeth oherwydd gwaith yr ysbryd, ond mi fyddwn nhw'n tyfu yn amlygu hynny'n hefo'i gilydd oherwydd bod y gwaith yma yr ysbryd glân yn ei wneud yn ymwneud â'r person cyfa, nid dim ond rhai elfenna. A mae'r cyfan wrth gwrs yn digwydd yn sgil yn perthynas ni o drystio Iesu Grist a gwaith yr ysbryd yn barhaus yno ni. Dwi'n pwysleisio hynny, gwaith yr ysbryd ydi o, ffrwyth yr ysbryd sy'n cael ei ddisgrifio, oherwydd nid canlyniadau yn hymdrech neu'n hewyllus ni ar ben ei hun ydi o. Mae o'n rhywbeth sydd yn dod yn organig wrth i ni fod ynglyn â moliant, yn rhan o eglwys, yn cyffesu'n pechoda, yn gweddio, yn darllen yn Beibl, fel bod dylanwad yr ysbryd glân yn cynyddu ddydd ar ôl dydd. Achos mae yna duedd weithiau, neu mae yna demtasiwn ar brydia, i ni feddwl bod Cristnogaeth yn cwbl ydy be da ni'n ei wneud yn gweithredoedd ni, ond camsyniad difrifol ydy hwnna. Os da chi'n darllen trwy'r Beibl, mi welwch chi bod gweithredoedd yn cael ei gyfeirio at fo'n gyson be da ni'n wneud, ond bod o yn aml yn cael ei gyflwyno mewn perthynas ar rhywbeth dyfnach. Be sy'n digwydd yn yn heneidiau ni, be sydd ar waith yn calonna ni. Mor aml yn yr Hen Testament, mae Duw yn amlygu, yn deud yn glir wrth i bobl bod yna broblam oherwydd bod nhw'n gwneud y gweithredoedd sydd yn gywir ar bapur, ond mae calonna nhw'n bell oddi wrth yr arglwydd. A bod hynny ddim wrth i fodd o gwbl. Mae o isio cysondeb rhwng yr hyn da ni'n ei gredu, yr hyn da ni'n ei ddeheu, a'r ffordd yr ydyn ni'n byw yn bywyd. Achos dydy perthynas y Cristion hefo Duw ddim yn rhyw fath o glymblaid etholiadol lle mae un ochr yn gofyn am A, B, Ec, ac os ydyn nhw'n cael hynny, maen nhw'n deud mi geith yr ochr arall wedyn. Na. Perthynas o ffydd yn yr arglwydd yw ymddiried yn efo i garu fo, i fyddhau iddo fo, ac mi fyddwn ni
yn derbyn bendithion nad ydyn ni'n heiddi hynny. Mae'n calonna ni a'n gweithredoedd ni yn gorfod mynd hefo'i gilydd ar gweithredoedd o ufuddod yn gorfod deillio o galon sydd wedi cael ei bywhau gan yr Ysbryd Glân. Felly, mae hynny yn allweddol bwysig pan da ni'n ystyried y darlleniad a glwson ni'n gynharach o Rhufeiniaid pennod 12, sydd yn deud bod isio i bobl Dduw fyw yn y ffordd arbennig. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, ond hefyd bod ni'n cofio be ydy'r cymhelliad o lle mae'r gweithredoedd yna o garu eraill, o fod yn faddeigar, o beidio dial ond ymddiried yn yw, o lle mae'r rheini'n dod, maen nhw'n dod o galonna wedi cael ei adnewyddu gan yr Ysbryd Glân. A da ni'n derbyn nhw fel rhodd gras Duw yn Iesu Grist. Wrth i ni dynnu tua'r terfyn y bore yma felly, be allwn ni wneud yn ymarferol o'r ddysgeidiaeth yma? Dwi wedi sôn yn barod ynglyn â'r ffaith mae rhaid ni fod yn ofalus wrth chwilio amdanyn nhw yn bywyd bod o yn rhywbeth priodol i ni wneud, yn enwedig wrth edrych yn ôl dros sut mae yr Ysbryd Glân wedi dangos i ôl yna ni dros y gyfnod estynedig o amser. Ond os da chi'n cofio yr wythnos dwytha, mi nes I ddeud bod gwaith yr ysbryd yn golygu nad ydyn ni'n troi yn bobl ddi-symud ac yn dweud, wel, dwi'm yn gwneud dim byd, yr Ysbryd Glân sy'n gwneud y cyfan. Bod yr ysbryd yn deffro ymateb yna ni. A dyna'n union mae Paul yn ei ddeud yn niwedd y benod yma hefyd, ar ôl iddo fo sôn am ffrwyth yr ysbryd. Mae o'n deud bod pobl Crist Iesu yn croesoelio'r cnawd neu'r natur bechadurus efo'i nwyda a'i chwantau. Felly mae ffrwyth yr ysbryd yn golygu yn bod ni'n parhau i sylweddoli yn pechod ni, yn gwendid ni, yn bod ni'n ildio i demtasiwn, a bod ni yn eiddgar i roed yr elfenna drygionus yna o'n bywyda i farwolaeth, bod ni'n ymwrthod â nhw trwy ymddiried yng Nghrist, trwy cyffesu nhw a gofyn am nerth yr Ysbryd Glân i ymwrthod, fel yn bod ni'n gwneud gweithredoedd o gyfiawnder yn hytrach clod I Dduw. Wrth gwrs, da ni'n mynd I fethu. Wrth gwrs, da ni'n mynd I syrthio'n brin o nod yma Duw wedi roed I ni, ond mae gynnon ni nerth gan yr ysbryd I galluogi ni I wneud hynny. Ydyn ni'n barod I ymateb i'r darlun da ni wedi gael, trwy fod yn weithgar yn rhoi yn pechod ni'n hunin I farwolaeth, trwy nerth yr ysbryd a ffydd yn Iesu Grist. Ac yn ola bore yma, dwch chi'n I sylweddoli mor fendigedig ydy'r hyn da ni wedi glywed. Mae'r Duw perffaith, y Duw tragwyddol, wedi'n gweld ni yn cyflwr triennus, wedi trigarhau wrtha ni yn Iesu Grist. Ac yna, diom di stopio ar ôl y croesoeliad. Mae o'n parhau I weithio yn ei bobl ddydd ar ôl dydd trwy'r Ysbryd Glân. Ac mi ddylsa hynny fod yn anogaeth I chi a finna sydd yn credu bore yma, I geisio Duw fwy fyth. Oherwydd mae o wedi deud y bydd o'n parhau I wneud ei waith yno ni. Pan da ni'n baglu, mae yna anogaeth gref I ni droi o'r newydd at Iesu Grist. I ni geisio bendith Duw trwy'r Ysbryd Glân. Ac annog eraill I wneud hynny hefyd. Wrth I ni fyfyrio ar ffrwyth yr Ysbryd Glân, mae yna demtasiwn I ni droi mewn ac edrach arna ni'n hunin trwy'r amser a mesur be da ni'n neud, be da ni ddim yn neud. Ond nid dyna amcan yr ysbryd. Gwaith yr ysbryd ydy dyrchafu Iesu Grist. Ac wrth I ni fyw yn bywyda mewn ffydd, yn meddwl be mae'r ffrwyth yr ysbryd yn ei olygu, mi ddylsa ni sylweddoli yn bod ni angen rhoi'n golwg ar Iesu Grist. Troi'n sylw oddi wrtho ni'n hunin at pwy ydy Iesu a be mae o di wneud. Ac wrth I ni wneud hynny, mi wnawn ni sylweddoli na fo ydy'r person mwyaf cariadus. Fo ydy'r un sydd a'i lawenydd o yn gyflawn. Fo ydy'r un sydd yn llawn tangnefedd, yn dywysog tangnefedd. Ac cewch trwy ffrwyth yr ysbryd I gyd, a mi welwch chi na Crist ydy'r un sydd yr eitha, yr un sydd wedi amlygu ffrwyth yr ysbryd yn ei gyflawnder. Iesu Grist, yr un oedd yn llawn o ffrwyth yr ysbryd, ond oedd eto yn barod I ddarostwng ei hun,
i farw ar groes yn lle ni am yn pechod ni. Iesu Grist yr unol yn llawn o ffrwyth yr ysbryd, wedyn gododd yn fyw o'r bedd ac a anfonodd i ysbryd glân arno ni sydd yn credu, fel bod gynnon ni rym o'r newydd i amlygu yr rhinwedda y bendithion y mae o wedi roed i ni, y mae o am i ni ddangos i weddill y byd. Mae Iesu Grist trwy'r ysbryd glân ar waith yn ei bobl heddiw yn gwneud ni'n debycach iddo fo'i hun. A mi fydd y gwaith yna yn cael ei gyflawni ryw ddydd, ddim yn ystod y bywyd daearol yma, ond yn rhagwyddoldeb mi fydd o wedi sicrhau y gwaith gorffenedig hwnnw. Dewch i ni wrando ar yr adnodau yma o lythyr cyntaf Ioan, y drydedd bennod sydd yn deud fel hyn. Ffrindiau annwyl, da ni'n blant Duw nawr, neu rwan fyswn i ddweud. Da ni ddim yn gallu dechrau dychmygu sut fyddwn ni yn y byd sydd i ddod, ond da ni'n gwybod gymaint a hyn. Pan fydd Iesu'n dod yn ôl i'r golwg, byddwn ni'n debyg iddo. Cawn ni weld o yn ei holl ysblander. Mae pawb sydd ar gobaith hwn ganddyn nhw yn ei cadw ei hunain yn lân, fel mae'r Meseia ei hun yn berffaith lân. Wrth i ni feddwl am ffrwyth yr ysbryd, wrth i ni ystyried beth sydd yn digwydd yn ein bywydau ni'n hunain, be am i ni hoelio'n sylw ar Iesu Grist, gweddio ar ei ysbryd glân, amlygu ffrwyth yn ein bywydau ni, wrth i ni barhau yn taith, yn edrach ar Iesu, yn diolch iddo fo am ei ras, ac yn ymwneud â fo'n gyson trwy'r ysbryd yn y gair, ac wrth i ni fyw yn gweddio yn gyson yn un corff fel eglwys Iesu Grist. Diolch i chi am wrando ac am ymuno fo ni eto bore yma. Mi fyddwch chi'n cael seibiant bach ohona i wythnos nesaf, achos y John Derek Rees fydd yn agor y gair hefo ni, a da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at gael i gwmni fo. Ond da ni am orffan y bore yma yn canu emyn sydd yn sôn am lawenydd, am ryddhad, am waith yr ysbryd, 396 yn caneuon ffydd. Sicrwydd bendigaid, Iesu yn rhan, hyn ydi wernes nef yn y man. A'r iachawdwriaeth pryniant a wnaed, ganed o'r ysbryd, golchwyd a'i waed. Dyma fy stori, dyma fy nghan, canmol fy ngheidwad, hawddgar a glân. Dyma fy stori, dyma fy nghan, canmol fy ngheidwad, hawddgar a glân.